Kuidas teil selle pillimängu oskusega siis ka on? Martin, kas sina oskad mõnda pilli mängida? Ei oska. Toho, ja mina katsin küll, et oskad. Aga mida sina siis oskad? No mina oskan hästi karti sõita ja jalgad taguda. Ja nagu sa juba nägid ja näed veel, olen ma kõva rahvatantsujas. No see mulle meeldib. Aga sina, Samuel, kas sina oskad pilli mängida? Jaa, oskan küll. Ma proovin mängida teile loo, mille ma esimesena ära õppisin. Okei, kuulame. Väga lahe, kuidas teile tundus, teeme Samuel üle suur aplausi. Ja lavale on kogunenud, nagu te näete, meie 11. klassi bänd Guava, kes mängib meile ka mõned lood ja ma arvan, et Samuel mõned aastad hiljem mängib ka siin laval bändis flööti näiteks. On ju? Tere! Nagu te juba kuulsite, meie bänd nimega Vaava on kohal ja me oleme selline bänd, kes teeb ainult ürituste jaos muusikat. Ja me oleme kõik ühest lennust ja meile meeldib teha igasugust muusikat, alustades rockist, lõpetades räppimisega. Aga täna on selline huvitav päev, kus me teeme sellise lahku, mille nimeks on pigem Tõnis, Mägi ja Veenus. Ja ma loodan, et meeldib teie see, see on bändiga ka Vaava. Yeah.
tere! Ja... järgmine lugu on selline rahulik. Nagu te vist juba aru saate. Ja... peaks ikka killaga ära ühendama, kui mängima hakkama. Ja... järgmine lugu on siis pühendatud ühele õpetajale. Sellepärast, et kui me Taaviga ütlesime, et me oleme minna bändi proovi, siis õpetaja ütles meile, et mis bändi proovi? Mina tahan teid õpetada, mitte bändi proovi minna. Ja siis küsis, et mis loo nimi on. Aga me kui Taaviga enne ühte kordas lugu teinud. Ja siis mõtlesime, et isegi ei mõelnud, vaid ütlesime, et laulu nimi on sinuga koos. Ja ma loodan, et sõpetas varu, kellest ma räägin. Ja... aga ära liiga isiklikult seda lugu võtta. Mis on halb ja mis on hea.